Ma bi xêr. Xêr û selamet. Çitur a, wes a, rind a? Xêr qewle sun. Wes, wes. Tu çitur a, rind a? Haq rajî bo, ez rind o. Ayta kotî îta? Îta Gomê Siran o. Gomê Siran o. Ma di serra ravêr aldi par, ma îta civîn de qesey kerd. Qesey kerd. Vîdeo ont, vengê tu tey nêvejîya bi. Qismet çinê bîyo. Esmer onca ama. Ma ko zî şêlo hap qesey bikerine. Onca îta. Hena fa vengê tu viceno. Çitur a, rind, durum çitur, se kena? Valla rind, amnan ve amnan yeme. Dewe de maneme. Tenê baxçe rameme. Baxçe esto, ramet hona. He ya. İşte. Meyve, sebze vecîna, çinî yo? Meyve esto, nîya saw keme wisk. Ha, saw keme wisk, na. Kamasu keme wisk. Ha, ha. Zaf rind. Îta kî nîyo. Tay non pozenê? Xatun non pozenê. Îta nonê ma esto. Ha. Nonê sacî yo. Nonê sacî yo. Ya. Ela vindi, çik o asme tu çi pozena, kot pozena. Soba esta, lozine de pozena. Oo, soba ser pozena. Bereketli bo. Dire, rind e. Dire sima. Halke. Çitur a, rind a von. Sağ ol, teşekkür. Non pozena. Non pozena. He, zaf rind kena. Çima, zaf rind, taya Erzingan a, ya suke ra cêne nono ho, sima dewe de pozena zaf rind o. Ne o? E, mecbur. He ya. Ma dewe de nisena ro? Yo, İstanbul'da. He, amnon yenî ta, ne? He ya. Rind. Ha. Ya, ça sermayî na xizî kena. San ta Gomê Sûrî, ay, san me sermayî. Ha. Çiçek çirnek göker. Bak, çi dibêjî. Zaf rindek vejî xizî. Oo. Ha. Hani. Tu gurina yanî, tu bak. Zıvo. Zek hona talasî estê. Ya, îta Gomê Sûrî vake, nîyo? Gomê Sûr de. Gomê Sûr ve Durnuk ra bî jû, îtka dewe newe virajîye. Ya. Ez kî laz Dursun Ağay ne. Ez Dursun Ağay. Hı hı. Şevkî. Hı hı. Namê mi Şevkî yo. Namê Şevkî bira. Ha, işte. Bonê pîyê mi o etere, îtka mi xo rê viraşt. Na dewa kan a ya kî? Dewa newî ya. Dewa newî ya. Dewa kan kot bî? Dewa kan. Gomê Sûr yanî. Gomê Sûr kan kotî yo? Gomê Sûr kan, eke şîya Mewike, o are der o Turnuk. Gomê Sûr o het. Turnuk. Hı hı, Turnuk. Dewa. Turnuk, Jû dewa, yek mezra wa, yek mezra wa. Mezra bîye. Zaf xona çê estê? Nê. Kes çin o. Pêr xirabe. Pêr xirabe şî. Turnuk ve Gomê Sûr. Peki, ya vinde. Hala vinde. Qusur neme, tu va ke Turnuk, Turnuk. Jû Mewzek, Mewke. Mewke, Mewke. Ha, Mewke de nita ya. Mewke de kes esto? Esto. Xizê kena. Çar ponc çey newe viraştî. Îk zonê ma qesey kenê? Aynen. Nîyo? Îtka ra kişe, önce virende sona Mewke, ora sona Baturo. Sen ora sona, sona Baturo. Ya. Par ama îtka şî aslında, şî. Ez şîyo, ama Mewke nêşîyo. Na ra werte Mewke ra sona şî. Allah Allah. Kena zuzan nêzono. Nas nêkon. Jê baxçe, werte baxçe de viraştê. He, werte baxçe de. Xizê kena. Tabii. Ama rindek viraştê, newe viraştê. He. Ya, uska rind a, bonê kan çinê uska. Îk Kuresiz ê nê? Nê? Cîranê ma yê. Cîranê sima. Alxaniz, Alxaniz. Alxaniz, sima kî Alxaniz ê? Ma Silemanî, Balabanij. Balabanij sima. Na dere pêro Balaban anî. Dere Balaban anî ta. Nê? Ya. Aynen. Ya. Zano ma çi qesey kena? Valla zano ma işte, ma qesey keme, domanê ma nêmisê. He, doman nêmisê? Doman nêmisê işte. Tornû nika ame, vame înû bimisnîme. He, qesey kenê? Xeberdar. Xeberdar ê. Xora doman hîn musenê sifte. Xeberdar ê, qesey kenê. Ya. İşte. Wes û war be. Yanî mi kot ra mi verîm, di ser ma ke zahmet ame, ap de qesey kerd, vîdeo esto, veng çin o. Onca amil o tu, ma ke selamê to dîn, hûn qesey bikim xo rê. Muhabbet keme. Ca tu rind o îta. Gomê Sûr yo. Rind o. Kokim estê dewe de yek? Est, est. He. Ekserîyet emeklî. Emeklî. Ha. Yanî tena jêde kokim vajime, yanî 80, 90 serre de kes nêmend, nîyo? 90 serrî de di-hîrê tenê estê. Estê. Ha, ama rind ê ya. Rind ê? He. Şimdi tê qesey keme. Ha, olabilir. Ya. Gomê Sûr yo, bak reyna. Ha. Key yön, kam çi zano? Kano rindek qesey kenê. Nîyo, ya. Ha. Wextê verêna. Aynen. Ama dewe de zaf ra rindek viraştê, yanî kemer ra viraştê zaf rind o da. Dewa ma rindek a. Heya. Dewa ma de çocuk parkı esto. Heya. Köy odası esta. Köy odası esta. Oska o key kay keme emeklî. Zaf rind. Yenê tîyare onca yanî, millet yenê tîyare. Mesela muxtar ama cenik a. Qisey kena? Tabii. Ha, çi rind. Ama kültürlü ya, üniversite wendo. Wendo. Ama îtka veyva dewa ma wa. Ya. Ma, ma ra hîrê dönem wa muxtar seçmiş kema. Ha, zaf rind keno. Ama rind gurîna. İşte, partî kerdik. Köy odası, zere oda, çocuk parkı viraşt. Ya, viraştı. Kontê orta ra terk. Tanı beno, tanı beno, sen tu wes bu. Nibeno. Rıza Akpolat Beşiktaş Belediye Başkanı. He, he, he. Ha, o ki ma xo na dewe ra. Na dewe ra, ne o? He, he. Ya, ya. Fayde bî işte, fayde dî bî. Tabii, tabii. Taşı falan. He, he. Yardım ediyor. Zaf rind kerdi işte. He. Rind ki wendo. Rind ki wendo. Tabii ya. Rind ki ama verende vatene ne wanene, doman sekene, ça biwanme, ama işte biwane. Ki wend ama tabii. Fayda xo bena, işte milletê xo rê fayda xo bena, nîyo? Hem çantên domanî îtka ra kerd kar. Ya. Fayda xo zaf o. Ya. Hênî Pilik qeşîya uska? Ya, şu. Hênî Pilik de rê î viraşt. Ha. Tabii. Ya. Yardım ediyor. Haq rajî bo. Haq rajî bo ci ra, he, tira. Ya. Wes û war be, Haq rajî bo. Gencê ma biwanê, biwanê. Biwanê, biwanê, raşt. Çênekî biwanê. Domanik biwanê, lakî biwanê. Ne faydalarımız bu. Ya, ya, raşt. İşte, doman mi ki wen. He. Ha, doman, ya. Yine iş bitsi, doman tu bitsi. Çêna ma avukat a. Avukat a. Aha. İstanbul'da ra. İstanbul'da ra. Lazim ki karê xo esto. İş yerlerinde. Hı hı, maşallah. Dêreden kar kerda ra. Hı hı. Yine gureneno. Zaf rind, zaf rind işte. İşte. Ti dî na dewa feqîrîna sen İstanbul de se vênenî nîyo? Yani. Yani ki wen, tabii, ki gurîye beno. Beno. Yani. Ya. Bonu cênê, domanu çîyê virazenê, yinu mekerê domanu wendene. Wendene, raşt, zaf raşt vana ya. Mesela ez gurîn hata nika, ha domanê mi wend, mîrasê dinu yê mi ra zaf zaf. Ya, ya. Gurînê cênê. He, raşt vana ya. Önemli olan linganê xo ser vindero. Linganê xo ser vindero. Ya, raşt vana. Zaf rind. Xojî bi to. Sağ olasın. Ma ve xêr xalkê. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes be, rind a. Îta kotî na, kamcî dewa îta? Gomê Siran o. Gomê Siran o? Ya. Gomê Siran o. Tu, namê tu xêr çik o, tu kam a, kotî ra wa? İpek a. İpek a. Ya. Kotî ra wa tu? Ma ez na dewe ra wa. Tu na dewe ra wa? Ya, ya, na dewe ra wa. He. Yanî îta ama dîna, na dewe de? He? Ya, na dewe de ama dîna? Ya, ya, na dewe de ma çi? He, serranê xo zanena ya kî? Serrê mi ez yuk ra nêzana ama 41 ya, Do, Kırk Birliği ya. Nê, nê, Kırk Birliği nîya. Sero sucu. Mi bir raşi kıva, kıva. O, mi at zor. 49 da olabilir, 48. Nê, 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 alabim de ki. 38'de bîya to? Ma 30 ez wendîsem çin o, to çin o kıva. 38'de benim teyzem doğdu. He. Mekteb nişiya? Nê, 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 mekteb köşma nêdayme kıva. Tu na dewe ra, to şiya ca? Şiya gurbetîye? Ya. Hata kot şiya? Ma hata Ankara şîme, di serr, hîrê serr uza mendîme, unca amayme de. Unca peyser mi kay ta dewe de mena, no çetî yo? Nê, nê, çê ma wet de. Çetî, ta gum, ne, ta, he, tamam, tamam. Zewna ti qesê kena ma new de, çand çê estî ta? Ma ta çê zaf ê, qida şêr. He, pêro zonê ma qesê kenê ta Gomî Sûr de? Xeylê çê estê, ne? Ya, ya. 30 ra jêde, jêde. He. Ya, ya, ma se kena. Hanî xo rê yena de ver çiver nîsena ro, kurşî ser nîsena ro, nê, hêdîrîya tu yena? Ez a mala dir xo rê na mordema min a yon lewa. He. Haq. He. Na torna apê mi yena. Torna apê tu ya. Ya, ya. Na şey işte ya. Wextê verêna ma çi qes kenê ta de se bî, kam ama, kam şî, kam se kerd? Hey, ma çîyê în verên nêreştme xo rê, ma ke çima kerdîme ya, aynî dewa, aynî dewa. Qida. Xizir kena. Haq bike. He. Ma kam bêr kam şêro ke dewa ma rind a bika. Paka Xizir bo ke dewa ma de çî mîyo çinê yanî. Ya, ya. Xizir bo ma der qesey kime. Doman, doman estê? Ya, ya, hîrê wike, hîrê layikî, di çêneke qida. E, tever a pêro yek? Ma hîrê tên Îstanbul der ê, çar tên ew jî layikî taro. Hı hı. Zonê ma qesey kenê? Ya, ya. Ya, nîyo? Ya, wey ma Kirmanckî qesey kenê. Kirmanckî qesey kenê, nîyo? Ya, ya. İşte. Dilav ra kam nas kena? Uza kam esto? Kamê to esto? Ma Dilav ra işte çê Zeynel nas kono. Çê Zeynel o? Ya. Ma o çê ez o. Ez çê Zeynel ra wa. İşte saraya ma tey bîye. He. Tu çikî sarayî yena? Ez? Ya. İşte ha çêna apê mormekê ma yena. Xizir kena. Sarayî. He. Namê mêrdî de kî nas kenê nêzon. Jû kî çêna apê dî, uk der a, Heqî der a. He. Ha, Gile. He. Ta kî nas kena? Gile, nizon. He, ha kî işte Dilav der a, namê mêrdî de kî Heqî yo. He, he. Yîno nas kon. Ena ya. İşte tayîne nas keme. Dilav ra çê bay nas kerdêne virende. He, mordemê sima çê bay yek? Nê, nê, ma ra amay bon mon viraşt. Bon viraşt, bayê ma bon, usta bî, bon viraştêne. Ya, usta viraşt. He, ya. Mehmet bî lazê xo. Ya, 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 ez zon, ez zon. Ya, ya. İşte ya, amay ma rê gurîya, Heq rajî bo, gurîya. Bon rind nêvirazenê, usta bî. Ana cixara kena fekê xo ra nêginena wara, nîyo? Ya, ya. Qa tu se zana qa. Ez zor, zor, ez bay. Hafıza ma şîya qida qida. Nê, nê, hona, hona rind a, hona rind a. Ma kotî ra rind mendî, karê dîna. Mik işte. Ya. Ya, ya, roza îsan ke şîye peyser nîna qida, tu jêrî ya. Ya, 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 işte, ya, ma çi. Ma ra şêr yayın kerê ya ma. Tamam, nêbeno, tamam, nêbeno. Ma yemir hak yersin o, mêrê mi de. Nê, nê. Kızım, pê mîya xo rê fek ra qesey kerd, bes o qida. Ma va ke manê tu est, ma rê vaze ra. He? Dara çî vaze. Ma sana yine mi vîra mi de çin a. Pêro bî raşî şî. Xizir kena. Ha, tu gencina xo de vatêne, kilam vatêne? Gencîye de o zaman genc bîme vatêne, ma nika kokim me, her çi ma de reseno, hafıza ma daha roz bi roz keme vîndî ha. Heya. Ma se keme o, ya, ya qida. Demek ki ne, ne? He. Ya, ya işte. Se keme o. İşte. Xalkê ma bi xêr. Ben cevap, xêr qebul olsun. Se kena, wes a, rind a? Wes be, tu wes be, tu wes a, rind a? Haq rajî bo, îta kotî yo? Îta Gomê Suran o, Ocakbaşı. Gomê Sur, Tirkî de Ocakbaşı var, nîyo? Ha, ha. Tu na dewe ra wa? Ez na dewe ra, çêneka na dewe. Veyvike na dewa? Sayılır. Domanî estê? Estê, di layikê mi estê. Layikê, Haq. Xizir to rê bisevekno, zonê ma qesey kenê? Nêzanê. Nêzanê? Nêzanê zonê. Ez to ra rê to de qesey nêkenê kena. O çik o ya? Nêzanê. Çira? Nêzanê, ma qesey nêkenê. Ma ça tey qesey nêkerd, tu qesey kena? O zaman ta kes vatêne ma Kirmanc îme. Ma tersêne, nêvatêne Kirmanc îme. Kam ra tersêne? Dewlet ra tersêne? Dewlet ra tersêne tabî. He. To kar ra vetêne, kar tu nêdêne. Seni dişliyorlardı. He. Ha. Ma coka ma nêva ma Kirmanc bî. Domanik nêzana. Ma ki zono qesey kerd, înî vatî siz İngilizce konuşuyorsunuz. He. Ne zaman ke şî ortaokul, na İngilizce, o İngilizce nîya, va ke sima çi qesey kerd, ora tîpa zanit ke ma Kirmanc. Çê de qesey nêkerd doman de tu? Qe qesey nêkerd. Ama sima nêwaştene. Pişmanım, pişmanım konuşmadım. Ya. Ka pişman a? Pişmanım. Yani o da bir dil. Doman sa vanê nika to ra? Yani vanê sima de qesey nêkerd. Ha, hiç aramazlar. Çünkü bilmiyorlar ki. Neyse, nêzanê. Bilmiyorlar ki. Sima qe tu, etrafımızda mergê xo ra, axa xo ra qesey nêkerdêne? Lewê ma de zo Allah'ın kulu Kirmanc çinê bî. Tamam. Pêro Tirk bî. Çê de qesey nêkerdêne, tu va axa xo ra qesey nêkerdêne? Qesey nêkerdêne ma. Xizir kena. Tirkî qesey kerd. Xizir. Pire savaşne. Savana vaze. Ama rind nêkerdo. E, ne yapalım, o zaman öyleydi. Ekmek parası. Tamam. Tornî qesey nêkerdo? Tornî Türk nêzano herhalde. E, pî nêzano ki tornî bizano. He. Çê sima ra çê kam vatêne? Laqaba sima çik bîye? He? Laqaba sima çik bîye? Orada laqab maqam da yok. Îta dewe de, îta dewe de. Dewe de. Çê kam vatêne çê sima ra? Ez çêna bira Qemerî dewe de. Çêna. Ne? Çê sima vatêne? Amik destê boverî ra. Destê Pulemorî. Hetê Pulemorî ra. Kamcî dewe ra? Yarbaşî ra. Yarbaşî ra. Nika vatena mi newa. Çê ke laqaba sima bî, dest vazim çê Ap Alî ra, çê va kamana vaze. Unda bî vindî şî nda. Çê sima de bî vindî şî. Na zon çê sima de bî vindî şî. Hînî yo? Çê de zaf acî yo. Zaf dez o. He? Sanki zono qesey nêkerd, domano xo de qesey nêkerd, qatê u benê vindî sono. Nika tu zana doman nêzana, bî vindî şîyo. Ama ma kî vame ke waştena ma gewa ke, miletê ma zono qesey bikero, domananê xo de qesey bikero, tornanê xo de qesey bikero, nena weşîya xo biramero. Pî kalikanê ma hata na roze qesey kerd ard, gereke ma qesey bikerime. Ha, waştena. Çok haklısın. Hak veriyorum. Ez xo ra avun. Ben hak veriyorum, ben pişmanım da diyorum. Ya, işte avun işte, ma na wazem. Zonê xo rê, kulturê xo rê sima ke nîya ama tîyare zonê ma qesey kenê. Ek tirkî qesey kenê. Çîyo ke dizdey bî kirmanckî qesey keme. Ama kes anlamış mekero. Çîyo ke ez ke evî xo rê tirkî qesey keme. Xalkê ma bi xêr. Xêr bi sağ. Ti nas bikeme, tu kam a, kotî ra wa? Ez çêneka İsmail Çavuş, Gomosur ra one. Gomosur ra wa. Na ma mi Xasa. Xasa. Na pîyê mi İsmail o. Na mi Zeke wa. Hona wes ê ya? Nê. Nê, nê, pîyê mi qijkekêne mi kero vîn, qe nêdîyo. Qe nêdîyo, ne? Ma xo rê yesamiş bîne. Tu her waxt na dewe de ve ya şîya kot, ta? Ez şu Bolku mêrde de. Bolku de ra? Ha, hetê dewa ma de. He, evet, hetê dewa sima de. Ha. Bolku mêrde ke. Ke Gomosur de ra îta? Evet, şîme Denizli'ye. Denizli'ye şîme İzmir. Sera hên şî uza? Ma hên fetelîyayme, kar nêdî. Gurbetîye fetelîyayme. Peynî İzmir'de bîme Bingelî, ana ke ama Erzingan, çi Erzingan ko ama Erzingan bîme Bingelî. Erzingan. Yazı yeme dewa. Zimistan kî some Erzingan de me. Ya. Lakin mi İsviçre, çêneka mi İzmir de ra. İzmir her ju ca der o. Her ju ca der o. Mesela jubina. Her ju ca ra şînî yo. Her ju axirete. Wextê verên rind bî, wextê nikay rind o? Valla wextê verên daha rind, daha mutluydu, daha huzurluydu. Ya, millet ju ca de bî, nika ju ca ra şî. Kes kes nas nêkeno, kes kes pers nêkeno. Ya. Têde bîye yabancı, nêweşîye ma nêkenê, her ju çîyê ma nêkeno. Çok, çok. Toplum dağıldı birbirine, uzak oldu. Ya. Eskisi nerede, şimdi nerede? Nika çitur îta na dewe de, Gomosur de xeylê çê estê. Xeylê, xeylê çê estê. Ha, yenê têlewe onca? Ha, yem têlewe qesey keme, toplantı kenê, her çi kenê. Her çîyê ma pîya, pîya some, pîya yeme, qesey keme. Qesê ma zu yo. Zaf rind. Muhtarê ma Allah razı olsun, iyidir. Ya, ya. Yani iyidir şimdi, idare ediyoruz. Ya, zaf rind, Haq razî bo. Doğa kes kilam milamî zaneno. Ma bese nêkeme. Bese nêkeme. Bese nêkeme. Şöyle nişkin bacım, ne zaman? Arkadaş zana. İpek Hanım, İpek Hanım biliyor. Ha, zana ama. İpek Hanım biliyor. Onu yakasını bırakma. Beni serak ha. He, he, İpek. İpek. Zana, kurban. İpek hatıra kalır. Niye, bir de niye? Gerisi güzel vaza. Kaynak yem. Tam kam mire, kam maneno. O videoyu bize atacaksın. Ma bi xêr wa. Xêr be selamet. Ti se kena? Xêr ama. Xêr qebul olsun. Ti nas bikeme, ti kam a? Ez Gomosur ra çêneka İsmailê Benc ne. Çêna İsmailê Benc. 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 He. Ponzunî, Ponzunî Benc. Ke bizane. Ya, ya, ya. Ma mi kî Dilav ra wa. Ma tu Dilav ra wa. Ya. Allah Allah, çi kam ra wa? Çêna Şükrî Puçkilî ya. Bey, çêna Şükrî Puçkilî. Puçkilî bi radon de gene qesey kenê, mi ki vatên çê Puçkilî, millet va yo çitur ama. Ama zaf rindek Puçkilî zonê ma de ta nizanê, cokena van. Ya tu mordema min a kena. He, ma tu ki xalê min a işte. Haya, ez xalê tu yo. Se kena, çi kar kena tu îta? Rind o, ez veyva Sanse ne. Ti Sanse de, he, veyva Sanse ya. Zu layikê ma esto. Xizir to ra bisevekno. Amîn, amîn. Amîn. Rusya de. Rusya de. Vey. Ten torna mi estê. Ça xunde dûr şî? Nêzono, bekarên de uza bî. Arkadaşı yakın nêverda ra, onca guret berd. Uza qurbetî ya. Ya, ma piyê mi rew merdo. 30 serre ra fazla ro. Ma mi kî xona ser o nêma merdo. İşte der ber ra mine güya wayirên kon. Ya, rind kena. Îta ra? Îta ra ne? Rind o îta. Ya. O, îta ra. Îta rind o, nîyo? Dewa sima rind a. Hiçbir yere değişme. Ya, ya. Devamı, evet. İnsanları iyi, kültürlü, herkes xo yetiştirmiş kerdo. Nîyo? Tabii. Zonê ma qesey kenê xo. Zonê ma qesey kenê. Pêro jübîne wayirê, pêro jübîne yardımcıyê. Ya, ya. Yani keş teyna nêverdanê, dewa ma o konuda zaf rind a. Ya, ya. Gomê Sur. Gomê Surano. Gomê Surano. Gomê Suro. Gomê Suro, Gomê Surano. Gomê Suro. Gomê Suro. Peki, ju kilama Gomê Surî esta? Yani me ca esna ama kes zaneno? Ez çûna nêzan. Nêzan. Ez nêzan, hala tu vaze. Ez nêzan, ma Gomê Sur, Gomê Sur vatene ju kilame. Ya, bu boşalttı, dolu tuttu şimdi. Kilamiya dewa ma kî çin a. Çin a, ju ap vatene, ju ap mi esna. Ez na dewe der bîme, doğdum büyüdüm, nêzan. Ha, Turan abi. Turan o, ya, ya, dew, dew vano. He, he, ju esto. Ya, ya, vatene. Doğru. Vat mi esna. Gomê Sura, Gomê Sura işte. Nusuk xora, nas nukor. Pardon, pardon. He? Ez ter anîyo kilama dewa sima mi esta. Jik bira vazero. O zaman şey tira ya. Ya, ya, Turan abi vatene, o xora ma hatırlamış kerd. Ya, ya. Belki de. Onun bestesi olabilir. Ya. Rind, Haq razî bo, çî vana vana. Doğan ha, onun bimane weşîye de. Haq razî bo, bek bimane weşîye de. Halkî tu kan qesey nêkena mi rê. Îmanîyan ho mi rê vaze qesey kena. Ez to ra herêdîyon ha. Beni çi çi. O videoyu ben atacağım mı? Ben numaramı söyleyeyim. Xalkê. Nika sima ra ke pers kerd, sima ke sima kam ê, sima tu sa vana? Ma sa vana, ma va Kurd me. He. Şey, sima ma kenî. Ya. Ma ke va ke Zazay me, sonra to asmız ke yok, ma çarnenê. Ya. Sima Alevî diye ma ra rê ho çarnenê. Ma ke va ke Kurd me, cenê ma de muhabbet kenê, qesey kenê. Ma ra benê yaxin ama zobî ma ra yaxin nêbenê. Seke ke va ke Alevî ma ra dûr fînê. Nika tu va ke ma Kurd me. He. Tu Kirdas a? Ne bileyim, ben Alevîyim, Kirdas değilim ama. Ma senê zon qesey kena to? Ma Zaza qesey kon. Ma Kurd van, tu Kurd va ke Kurd. He, van Kurd. Zonê ma de çutir vanê ma? Ma zonê ma, ma tam Kurmanc, van Kur. Kur vanê. Kur, zonê ma van Kur. Ya. Ama Tirkîye van Kürt. He, tu xo ra sa vana, tu xo ra sa vana. Ma Zazayım vame. Tu ma Zazayım vame. He. Ma Kurmanc mı yani? He, Kurmanc. Zonê xo rê Zaza vame. Zonê xo rê Zaza vame. Henî yo? Ya. Xalkê tu sa vana? Fikrê tu çik o? Nêzana, mi nêvana. Tu va tu xo ra sa vana? Ez xo ra sa, ez xo ra Kirmanc îne. Tu Kirmanc a? Henî yo? Pî kalkanê sima sa vatêne? Ma pî kalku ma tine resmi, ma kalkê xo nêdîye, to a xo nêdîye, bira. Ma kes nêdîye, ma ne. Ama zon qesey kerdêne vatêne, sa vatêne ci ra yanî, kiman? Ma xo rê kalik malik ma nêdî, qida çire jûne. Kalik malik xo nêdî. Wa, tu sa vana xo ra? To çi de name kena? Kirmanc. Kirmanc. Kirmanc vana. He, Kirmanc. Ha, zonê xo rê ke çarna Tirkî sa vana? Alevî. E, zono ke qesey kena? Zaza. Henî? Yanî Zaza tê esto. Tamam. Hîn vajîme. Ne xalkê to rê pers. Ama zaf karışmış kenî. He, kam karışmış keno? Ya ne bileyim, her tarafı kafkaysan karıştırmış kenî. Nika tu va ke Kürt. He, ma ke vajîme Kürt, zuhal. Ma vajîme Zaza, zuhal. Ma vajîme Alevî, zuhal. He. Yani ortê de min. He. Tu vajî nêzanim vajîme. Ama, sas beme. He, ama tu zono Kurun fam kena? Nê, fam nêkon. Ma çutir bena Kürt? Kürt nîye kena? Nêzana. Nêzana vajî. Nêzana. Nêzon qesey kena. Ê, nê fam kena, ê nê werte werte qesey kena. Fam kena. Fam kena, anlıyor musun de? Fam kerd, o başka düşünce. He, yani anlamış kena vajî. He. Fazla anlamıyor, bile tek tük aramış kena. He. Ya, asıl Kirmanckî qesey kena. Bunlar asıl Zazakî konuşuyorlar. Yalan yok. Sima. He, ma Kirmanckî qesey kena. Zazakî qesey kena. Mesela, anlamış kena nî, vanê, fam kena. Anlamış kena ti, anlamış kena ti, Tirkî yo. Fam kena, başka çi vanê? Düşünüyor musun demeye getiriyorsun sen. Aslında öyle değil. Çi duruyor? Fam kena, anlamış kena. Anlamış kena. Anlamış kena, zonê ma de nîyo, Tirkî yo. Tirkî yo, Tirkî. Fam kena. Fam kena. Aqil kena, fam kena. Guman kena, ne bileyim çi. Xeylê çi estê. Tu sa vana xo ra, tu qisey kena. Ez sa vajî. Tu xo wertê Tirkû de menda, tu vatêne ez Türk herhalde. Raşt vaza va. Ez, yok, Türk nîne, ez Kirmancîne, her zaman da onu da savunuyorum. Ya. Aleviliğimi. Kirmancêna xo. Ama 56 sene de wertê Tirkû der. Ma zonê xo rê se vatêne tu? Zonê mi Kirmanckî yo. Kirmanckî. Tirk ke to ra pers ke se vana? Tirk ke mi ra pers nêke, î hîn zanê ke ez Tirk nî. Ki pers kerê vaze tu kam a, se vana? Ay, kamcî zon qesey kena? Ama en sonunda bak 34 sene kaldım ben. 34 serre mendne. Ya. Kes nêva ke tu kam a, çik a. En sonunda lazê mi zewejîya. Sünni bir kızla evlendi oğlum. Gittik, ma şîme çêneka waste. Tekitme amayme. Aynı apartmanda ma niştîme ro. Ya. Arkadaşa mı? Va ke çutir a, yani gelin adayı çutir a. Mi va, mi va ke rind a, rind a ama mi va tek jü çîyê ra terson. Va ke o çik o? Mi va mezhep ayrılığı yapar, mi va ke mezhep ayrılığı çik o rê? Va mi va ma Kirmanc me ya, ma Alevi me ya. Va ke a, tu key bîya Alevi? Vallahi doğuştan beri. Doğuştan beri ez Aleviyim mi va. O zaman dedim ki siz hiçbiriniz, ben 34 sene biz bir arada oturduk. Sima to keş pers kerd, tu kam a, çik a, kotî ra ama. Sima pers kerd, nêva. Ya. Nami böyle bir düşündü, bak, rind ke tu nêva. Allah Allah. Ya ötekiler de dişlemeye çalışıyor. Ya, ya, ya. Onun için o öyle geçti, onun için çocuklar. Yani gaza bindi. O kendine hep günah kazanıyor. Ha? O hep kendine günah kazanıyor. Ama kadın düşüncesini söyledi. Etraftakiler o fikirdeler. Ya o fikirde olabilir insan. Yani eke bizantenê ma Kirmanc, belki ma kara bile veteni. Ya ben 50 kişi çalışıyordum, içinde dört kişi Ama sen 50 kişi, biz bir kişi çalışıyorduk. Ya, ya, ya. Xebetîna. Ap ma bi xêr. Aleykümselam. Çutir a, wes a, rind a? Wes, tu wes be. Tu kotî ra, tu nas bikeme, tu ta Gomê Suran o, Gomê Surî. O zaman, o zaman Gomê Suran o, bira bira. He. Bolkura bu. Bolkura wa? He. Ha, îta vindena, he? He, burada kaldım. Ha, ça nêsona Bolku, ta ça yena îta? Ya, orada nêverdanê. Ça nêverdanê? Xal na. Xizike ra. Çêna amike nêverdanê. Nêverdanê? He. Ca sima esto hona nîyo? Esto, esto. Zaf o. Bolku de. Kes esto Bolku de? Esto, millet çêkî esto. He, tu nêsona dewe? Herêdîya? Herêdîno da. Xizike, namê tu xêr çik o? Çi kar kena, se kena, çond serre der a? Emekli ne? He, he, teqawut a. He. Serran xo vaze, Memî. Serran xo. He? Xona genc o, xona genc o. Serran xo vaze, ha. Çi vaze? Kirmanckî qesey, serran xo vaze. Ha, ben bazen şaşırıyorum yani. Xisas meke, to çin, to ne. Onun için yani. He. Îta vindena, kotî vindena, tevera wa? Ana, hanımın köyünde kalıyor. He. Hanım köylü olmuş o zaman. Hanım köylü. Ama ma zaman xo ra memnun me. Xizir kena. Ama ma jükek o. Jükek o, ya. Allah, Allah bize bağışlasın. He. Allah sağ olun, hepinize de sağ, elinize, kolunuza sağlık. İnan gerçekten yani. Sima ne wertê xo de kama televîzyon ma qesey kenê, Tirkî qesey kenê? Ya, Tirkî qesey kenê. Vallahi Tirkî qesey kenê, zor ma da se. Na wara, na wara ma pêr Kirmanckî qesey kenê. He. Ez. He. Henî yo? He, he. Bak şimdi konuşuyoruz, konuşuyoruz, hemen böyle bir farkında olmadan çevirmişiz Türkçe'ye. He. Yemin ederim bazı zaten kelimelerimizi unutuyoruz, düşünüyoruz. Acaba biz hangi kelimeyi yanlış konuşuyoruz, hangisini söyledik, hangisini doğru, hangisi, yani karıştırmış kelime. Bak zor. Kena têwerte ra, kena têwerte ra. Evet, kena têwerte ra. Sima Tirkî kenê werte ya. Tirkî keme werte. He, ya, raşt. Kirmanckî jü Tirkî. Ya. Şaşırıyoruz. Raşt ya, haklı ya. Ya. Gerçekten. O kadar basit yani. Bir metre. Ya. Bu xalê ma amî, ama çê ma İzmir'de. Bırak ciğer amî. Domanê to Kirmanckî zanenê? Ma he xal zanenê. Ma usta dîgeyî ma paş, ma tira xalê paş kena, o ki öğretmen bî. Ma va ke aşîra ma ke kes xo doman Kirmanckî nêmusnê. Çutur musnayî? Ma xal çi Kirmanckî têrî qesey kon, von îk bimusê. Çok sevindi. Ama man ke Kadirê mi yan, çêneka wî çuçere de ra, ya Xizir, ya Duzgin. Vena jarî dana, jarî ra qesey kena. Ama işte şimdi o Alevilik bir patlama yaptı ya, Star TV, televizyonu indirdiler aşağıya. Alevi ama nêzana qesey kero, lakin mi onda qesey keno, domana xo musneno, çêneka. Veyva mi ki İzmir ra arde, qe nêzandene. Xo ez devamlı çê de Kirmanckî qesey kon, veyva mi İzmir ra arde. Nêzan de ke veyva mi qesey kerd. Ya, musik çik qesey kerd, musik qesey kerd. Kirmanckî xo ra alışkanlık ha. Ben şey demiyorum ha. Torbalı'da. He, yok. Bira ma bi xêr. Xêr be selamet, xêr ama. Xêr qebul olsun. Kam a, tu tenê nas bike? Dere Sarxa Balabanun o. Dere Sarxa Balabanun o. Dewe na zor a bî. Heya, virendî dewa ma zor bî. Heya. Nika ama cêr. Mi kî naska xo rê peyda na bağ virast, xo rê tepek Xizir kena. Xo rê virast. Tey vindon sirê hengure de. Tu ta bağ kere hengure kena, nîyo? Heya. Ana kî hengura min a. Hengura tu ya? Heya. Rindek asena. Xizir zaf rindek asena. Hengura mi rindek a tabî. Ni bağ tu yo? Ya. Xizir kena. Xo tu rosena? Ma se keme bira, ma virasto ke biroşime. Zaf karê rind kena. Tu. Ya o işte han xepetîme. Ya, mordemo ke teqawut bî se beno? Karê rind kena. Ya werte bir de, werte cawo rinde de, nîya manena. Ya. Dîne kî tey uğraşmış bena. Çünkü virast işte. Zaf rind, zaf rind. Girs o, xeylê girs o maşallah. Ha, mi xeylê ro. Heya. Ama ma işte gucê xo ra fazla virast. He. Teyna ro. Teyna ra. Bas bikeme. Awa tu dere awa esta? Awa dere ra ame, vara. Ama oda mi, xo ra ma zu direya oda mi. Xizir kena. Oda mi. Na engura ma Erzingan awa fazla nêwazena. Nêwazena. Zu çiçek ra ke vêce engur xo bîye xunde nuke. Zu zaman dame ci, zu kî nîya vana nîşan est ci. Ya. Pede pede bena kewe û zu kî awa o zaman dame ci. Ya, ya, ya. Başka awa nêdame ci. Engure zaf rindek a Xizir bo. Çek. Yani. Ya. Der cîran nê vaze. Heya. Sara mi ser. Naska, naska miletê ma, na dewanê ma pêro. Pêro dara bijêrê. He, yenê naska cenê. He. Ez to ra vêr razim. Êyê ke nêzanenê kî bimusê. Bimusêrê, bimusêrê, bimusêrê. Nika xebera mi esta, nika zon. Ez ra cêr don. Ya. Werte bağ ra don. Nê xebera ma bu. Ça biz cêr bijî, memita ceme. Ya. Hene yo? Milet pede dewan coror pede musê. Musê giran giran musê. Sira yê nika sata bîne zu bira ama. O kî Îstanbul de maneno, Qerecura. Ya. Bu ama gurete şî. Ora ravê bijê sandekî pîyê, ew kî serokê Kartal. He. Pîyê dî ama hengurê xo ra gurete sandi, bijê sandi. Zaf. Tu îta nîsena, kanî tera? Çê tu cêr o? Ke bî naska mano. Çê tu cêr o? Erzingan der o. Erzingan der o. Erzingan de mano. Naska kî. Heş meş estê tewra? Heş estê, cok namno tel ontu. Tel ontu, nîyo? Elektrik don be ci. Zaf rind kena. Elektrik da be ci, xunde xeleşîne. Yoksa mi bas nêkerdêne. Ya, nîyo? Pesewe hata sodir niştene ro ke heş bekle kerdêne. He, üst zor o, çetin o. Hem göre qat ki mi ta, tu de vejna. Asker bî, asker bî. Han pira raşta, ha. Ha, han pede pede resena. Na kona kada. Na kona kala, ya. Ya, ne pede pede resena işte. Ne ta resena, ta ro resena, ta kada. Ya, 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 ya. Çana hata key hengure vejna vajmi? Vallahi hatan yeme ra de pê na asme sono. He, pê na asme sono. Pek en fazla ki çar ponc rojî ki asma bîne ra xo têla mekuy. Ya, ya, ya. Asma bîne ki ponc ses rojî ki asma bîne şiro. Ya. Tu asme ra zaf nas kerme. Zaf kar tu reşo, şiro, bereketli bo. İşte yani tek tek orta ra verdim. Zaf. Zaf karê rind kerde. Cer ciran ma ra wazenê, kom paket ci rê bo. Zaf rind kena, Xizir zaf rind kena. Başka türlü nêbeno. He. Yani însan ke waşt, xepetîno işte. Însan ke waşt, beno. Çutur nena de, çutur virajîno, çutur kenê ci ra, gil kenê ci ra, çutur bêrê kenê, qet to nêzan, pêrê amino muso. Ya. Ez memur bîne Ankara de. Ya. Serê raa trene de, vanê genel müdürdük. Ya, ya. Uska gurîyêne, uska mi sendîkacên kerdêne. Ha, ora tepê ki amino asker ne basit bîne, zaf, zaf, zaf rind, zaf rind ya, çek xeylê. Ma pîyê xo bîne, ya. Ora tepê ki naska virast işte. Zaf rind, zaf. Hata dot sono ha, hata dot sono. Zaf rind, bereketli bo, kara to raşt şêro. Sağ olasın, var olasın. Zaf kara rind kena. Xebetîme, se bikeme. Ma rind kena, ma rind kena. Se kena zona, çê de nîsena ro bena kokim, ma bena nêwes. Sanki çê de nîsto dal maneno, ya. Ya, ya. Ana tel ewk onca mi çeber. Ya. Şerke ne ha. Ha. Ne tel ewk çeber dik keme kapan. Mi tel de anka elektrik don ci. Anuk elektrik o. Tamam. Kek bir hes bî. Hesî ki, xozî ki, ke toa ki. Zaf rind, zaf rind kena. Heta tima çi vesna? Ya naska ani çirpîye ki Gilgo ken. Ha, gilê dîne vêsna, ne? Ha, ya, ya, ya. Î az naska vêsnon. Aska kes yine. Ha, ha, zor. Yine ken vêsnon. Ya, mi dî, mi dî. Ke pak bo neweşîye mevcero. Ya, nê mezelê kotî yê? Nê mezelê ma yê. Newê mezelê. Peydena artık na o hêga. Naska ra, kaleka ra, o corik ca nêmendî. Ya, corik ca nêmendî, zaten tene tirr o. Corik ca nêmendî. Namê suka Hewsê Kupelî yo. Hewsê Kupelî. Naska hêga çê apê mi bî. Ya. İşte ma kerd mezel, hên pîlê ma ke kam ke merd, ard mezelê dîne, ard. Ya, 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 ya. Naska mi ra nêzdî. Ya, ya, ya. Mi ci ra aw arde. Ya, aw hînî hêk eski mi dî. Mi ci rê hênî ard, aw arde uska. Se bikem, her korik. Doman moman estê? Wala zu lacê mi, zu çêna mi esta. Lacê mi. Pîlê? Makîna mühendisi yo. Makîna mühendisi. Çêneka mi hîrê çar mekteb xelesnê. Maşallah. Ama talê. Talê. Domananê ma kes kar nêdano bize. Kar ci nêdano. Na dewlet hîn dewlet a işte. Ya. Kar nêdano ma. Eke nêda işte domanê ma tal manenê. Ya, ya, raşt. Kuzmera kî talê. Îta rê yek? Nê, Ankara de. Ankara de. Ankara de. Ya. Lo ma xo de. Lo ma xo de. Ka tu ta tena tu, ne o? Ya, ya. Ya, ya. Rind. Ya, işte xo de sepetun naska. Yine bir nuska peda. Öken paket biraz yani. Mesela şu paketi biraz ötede. Hani? He? Şu paketteki ötede biraz tutu biraz yani. He, biraz he. Bir de kartonu diye. Nê qutîyê ma yê. Anya kemerik. Anya keme. Na, tamam. Anu ju. Na, se beno. O pratik wala Xizir o. Beno qutîye. Anka terazîyê xo keme ra. Tu pede kengurê xo rê bure. He, Haq razî bo. Ana nik na ser. Ya ne kem paket. Ha. Ya ne şundek biraz zeme. Ha. Kam ke westir beme, rusneme. Ya, ya ki ebe xo cenî. Ebe xo bijerî na dewrê kam ke teres ra vêrena ra, berî tera bijerî. Ciran ceno. Haq razî bo. Pêrekî mi ra cenî yanî. Zaf rind, zaf rind. Ez hengura pak don, hengura rindek don. Nîya hengura nîya kes ca nêvîneno. Ya, raşt a. Ha. Ya. Vatene hengure cimine de vejina, no hengure bin dewa ma de vejina. Hengure virendek dewa ma de vejina. Ma bawa ma kan bî. Xizir kena. Ama kes qa ci nêbî. Ya. Bî be, bat xirabin şî. Nu xo rê newe virast. Nu bab xo rê newe virast. Ya, ya, ya. Anî. İşte, ya virast tek yeme. Labatîme. Zaf rind, zaf rind. Böyle parça parça atıyoruz ki. Ha, o bir 5 kilo ya. Ha, tamam işte, öteki fazla kondu, senek ne kondu? Ya, raşt öyle. Ya. Gel, ciranê ma, hevalê ma. Dökme fazla kondu, senek ne kondu? Ya, ha, ha. Ha, niye biraz değil mi? Anlara kapan keme. Ha. Anne kapan keme. Ya. Aha, bir paket. Tamam. Ne kere ben oldum. Ha. Nika bir ron çi xo rê. Ti nika na bese kena mi rê burusnê rê? He? Ez ke adres to de bese kena burusnê rê. Hata İstanbul. Ez nêşkun, çünkü na arabe mi esto. He. Saat arabe de ez nêşkun, ju teyna ro ne kar. Ya, ya, ya. Ama mordemê tu ke esto naska, bêrê mi ra bicê, bêrê to rê burusnê. Tamam, tamam. Haq razî bo. Eke tu ke esto, hevalê tu ke. Ya. Ya. Gencê ma naska nêmanenê. Dewa ma bîyê tol. Ca ma pêro nîya mendî. He, he. Ta sarê Têrzan yenê naska hêgawu ramenê. A sera zaman ke qesê to birna, qat bîne jû layik no daro. Nama oturan, mi te palanga bulmuş ama bir tava ke nê hêgawu, ta ez çino, ez qat kun. Havanê ma ke sar na dewe kişi kut. Serra di serrî la, mormek ta hêgay. Qa ci bî ama nêweso, nêşkino. Nêşkino. Karê dî nîyo, nêşkino. Heya. Ama nî sarê Têrzan ma ewkê motorê xo ke estê, ewkê xo esto, pêrê alet, dewatê xo esto. Heya. Gurînê. Gurînê. Ya simerê xo ta ha uska ro. Îsarê Têrzan o? Heya, ta cewê xo ya uska lo pirde hêga de ro. Heya, na cêr. O dotî. İşte bekleken tenê bêro, ewk bêro ser, fiyat bêro ser ki birosê. Birosê. Yoksa Memleket. Yanî no sar na dewik bese keno nîya bikero, ne biroso? Çino, dewe de 50 serr cêr zu layik esto. Ya. Uk layik hanî Alî yo, sata bî tu dî ya. Ya, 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 şane. Başka kes çino. Îşte naxir xo, îşte naxir, naxir xo, naxir xo, ya. Şane nîyo, yanî malê xo de. Malê xo ma, he, tamam, tamam. Zu lacê dî esto, îşte 30, 32 serre. Dîne ra pêre 60 ra cor ê, pêre, pêre cor ê. He, taqawut ê. Kokimê pêre. Ya, ya. Ha, îşte ra sona heqîya xo îşte. Ya, ji Ap Azîz tabî rahmetlî. Ya, o ki lacê apê mi bî, îşte o ki 2 serrî yo şî heqîya xo. Ya, ya. Kes sira ra sono kes. Zaf nimend na dewe, ser na dewe. Hara dêrî çê estê tane cêr, nîyo? 10, 15 çê estê. 10, 15 çê estê. O ki ses alt çê amnan manenê. Amnan manenê. Zimista ponc ses çê manenê, kes nêmaneno. Tu Ankara de manena? Nê, ez Erzingan de manena. Erzingan de manena. O 20 serr o siro ke bîya teqawut? Teqawut amune qa pî xo ma xo kerd. He. Ta ki son fetelîyon. He, ta. Sera di rey, di rey son. He. Domanu vînon, son fetelîyon. He. Yanî, çünkü uska ewkê mi zaf o. Ya, tanık naskerdoxê zaf. Naskerdoxê mi zaf ê. He. Arkadaşê mi, îşte, hevalê mi esto, son yine vînon. He. Zaman zaman. Îta mi hêdî ra tu yena têna? Ma naska ra ser o çê mi. Nîyo? Tam ke destê xo gegane nîya hewa ra cîyo. Mi de kura. Ez göz ra bakala zî çê. Bakala ya xo ra sera têrzanî yo, ya sera palanga û kamî ta vindeno. Milet, virende keşî ez nas nêkerdim. Çünkü rew ra ez dewe ra doman bîle vejîno. He. Erzingan ne ki 20 serre şî bî. Peyden amune, yine mi nas kerd. Mi ki yine ez yine ki yine nas kon. Mi ka na dewanê ma pêrine ki lete zafê nas kon. Çirin, çirin, tabî. Pêre ki jubîn vîneme, selam dame jubîn. Askera vêr rasa araba xo ra korna mi rê cinenê. Destê xo sanenê. Zaf rind, zaf rind, zaf rind gene. Nefret e. Ya. Rind. Na sate na îdare kem. Ya, zaf rind, zaf rind. Ya. Na Sarka Balabana, na Sarka Balabano. Na dew name, na dew Sarka Balabana. Çünkü serê Pişkî Dağı de Sarka Kuresi esta. He, ez. Zük Terzan de esta, ay Sarka Terzan vanê. Erzingan hîrê ten Sarka. Hînîya, hînîya, bavay nîya. Çi vanê uza? Hetê Çayırlıyê de. Çayırlı nê? Çayırlıyê. Terzan de o verê, koy çik vanê. Jare esta, sonuçta Öbek Baba. He. O bine, hetê bine dî, uska zu Sarka Terzanî ki esta. Sarka Terzan esta. Yanî Erzingan hîrê ten dere Sarka xo estî. Ya ma dere Sarka Balabana wa, Sarka Kuresan a, uska Sarka Terzan. Yanî pêna kow der a, nê? Pêna Sarka Balabana û Kuresun a pêna kow der a. Nê? Hetê tena Erzingan de. Pişkî Dağı. Pişkî Dağı de. Pişkî Dağı de. Şu, şu, şu za. Pê Golu, Oglu, Golu ro. He, he. Pişkî Dağı ra hîn vejîna ser sona ko. He, he. Ta sona verê Milpetî. Milpetî nîyo? Ha, tera verê Milpetî, o hetê Terzan ne ki yena, Çayırlıyê ra ki yena, o hetê de yena. Milpet, na hetê ra ki uska Sarka Kuresu verê Milpet der a yanî. He, he, şu, azar şu za. Yeme nêşino, xona nêdîya caya de ama mi rê tarîf kerdo. Zanon ama xona qe nêşino uska. He. Î dewanê bînî pêro zanon. Ya, ya. Yanî Goluk zanon, Awgekî zanon, Sorperan, Kiştin, dewa ma, Gomequl, Gomesuro, Qerezu, Badro, Zurun, Dila, Çawsek, dewa Pîle, Sulemere, pêrine ki zanon, şunu pêrine ki şunu ama hatta dewan Têzan, dewan Çayırlıyê, lete zafê şunu ama Sarka Kuresu do, berdo. Tek Balabanî zanîyo? Ya, ez Balabanî bo. Ama işte o ülke na memleketê ma işte. Name hîn yoksa. He, he. Bu bir toplumun bir değeridir. Yoksa bizim öyle aşiretçiliğe şuna buna. O wextî verên de bî tabî, wextî verên de bî. Nika kam ke mordemo rind o, ma rê o maqbul o. He, raşt ana. Kam ke gurîno, karê xo zaneno, ka zav zêçê xo keno, ebe xo keş rê ke ewk nêbeno se, mordemo rind o yo. Tabî, tabî, rind. Rind wes û war bi, Haq rajî bo. Rind qaytê xo bi, kara to raşt şêro, hingirê rind burese. Ya, nêmik no ay dera, ez xo rê dera won. Tamam. Haq rajî bo, helal ke. Helal bo. Hoş bo. Helal hoş bo, he. He, hên vajime. Lê ma ra, zonê ma ra baskı tawa vanê ama ma kerdo xo vîra. Vera, nê, na, îşte na zon benê vindî ya. Îşte qesey nêkerd, qesey nêkerd, keno vî, keno vî. Çê de doman de qesey kerd, tu qesey kena? Domanê ma Ankara de bî, uska kes çewre ma de çinê bî, çêneka mi tek çat pat zana. Ema sima çê de qesey nêkerd, tu xanima xo ra pîya qesey nêkerd? Ay nêzantene xo de. He. Cokna gegane layik yeno işte, ta o pers keno, ta ez bon. Yani, keno ki ama alaqa xo est yani, pers keno, wazeno bimuso. Tabii, tabii, cane ew keno, gegane kun na ci, yaranî kun, yok nezane ki pers keno musenî. Ya, ya, rind. Yani. Miletê ma naska na dewanê ma de mendê, îne kerdo xo vîra, domananê xo de qesey nêkenê, ewk nêkenê. Îyê ki şî nat bot, çitur qesey bikerê? Î qe nêzanenê. Ya, ya. Çünkü dorme de kes çinê bî se, nêşkînê qesey bikerê. Ya. İşte nika nêro işte. Nika nêro. Ya. Durum no. Ez war be. Tu wes war be.